Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫумкурӑк вырӑнне тыр-пул ӳсет. Куславкка районӗнче нумай ҫул пушӑ выртнӑ лаптӑксене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Усламҫӑ ҫӑкӑр пӗҫерекен е ҫӗвӗҫ ӗҫне вӗренеҫҫӗ. Шупашкарта пенси ҫулне ҫывхаракансем ҫӗнӗ специальноҫ алла илеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ квитанцисем пӗтеҫҫӗ, кӑҫалтан налук тӳлемелли майсем анлӑланнӑ. Тирпейлӗхпе лӑпкӑлӑх кӗтесӗ. Йӗпреҫри психоневрологи интерначӗ уҫӑлнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Ял аталаннине ҫирӗплетекен пулӑм. Комсомольски районӗнчи Урмаелте ача сачӗ хута кайрӗ. Ҫак ятпа каҫалсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Урмаел республикӑри чи пысӑк ялсенчен пӗри. Кунта ача йышӗ ҫултан ҫул ӳссе пырать, ҫавӑнпа садик ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парассине тата тӑван чӗлхене вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку тӗллевпе мӗн пӗчӗкрен ачасемпе килте кӑна мар, садикре те тутарла калаҫаҫҫӗ. Пирӗн пиллӗк внук, виҫҫӗ садика ҫӳреҫ. Питӗ прекрасный вот садик уҫса пачӗҫ пире. Пирӗн глава республикӑна пысӑк тав ӗнтӗ. Ҫавӑн пек, чтобы лайӑх мӗнсем садиксем нумай пулччӑр ачасене, внуксене. Да, ачасем нумай пулччӑр. Садикре ултӑ ушкӑн, иккӗшӗ ясли шутланать. Унта пӗчӗккисене ҫителӗклӗ йышӑннӑ та ӗнтӗ. Кӑшт аслӑраххисен тӑватӑ ушкӑн. Хальлӗхе ҫурри тулнӑ. Пӗтӗмӗшле Урмаелти садикӗн хушма корпусне тӑватӑ ялтан 70 ытла ача ҫӳреме пуҫлать. Вырӑнсем татах та пур. Пӗчӗккисем валли кунта физкультурӑпа спорт залӗ, медицина тата кӗпе-тумтир ҫумалли уйрӑм пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Ачасен аталанӑвне логопедпа психолог асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев садикри хӑтлӑхпа тимлӗ паллашрӗ. Иртнӗ ҫулсенче Комсомольски районӗнче виҫӗ ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенчен пӗчӗккисем валли пилӗкҫӗре яхӑн вырӑн йӗркеленӗ. Чӑваш Енре вара 2012 ҫултанпа 44 ача сачӗ ҫӗкленӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисем валли кӑҫал тата вунултӑ учреждени тумалла. Ҫитес ҫул тепӗр тӑхӑр садик уҫма палӑртнӑ. Паян юна ял тӑрӑхӗсенче илес пулсассӑн черетсем пысӑк мар. Мӗншӗн? Кӑҫал эпир ял тӑрӑхӗнче тӑватпӑр тӑватӑ садик. Килес ҫул тата пӑхса хӑварнӑ садиксем тумашкӑн, ҫавнашкал шкулсене тума пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн ытларах черетсем хулара. Вӑл Шупашкар хулинче, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Кӑҫал Канашра садика хута яра пурӑнта черет нумай пулмасть те, ытти хуласенче унашкал черет ҫук тесе калаҫҫӗ. Тепӗр виҫӗ ҫултан эпир ача-пӑча валли садиксенче вырӑн тӑвасси проблемӑна хамӑр ӗҫре пӗтӗмӗшле татса паратпӑр тесе каласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров. Республикӑра халӗ те усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ нумай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем 262 тӗрӗслев ирттернӗ. 561 гектар ҫинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗх шута илнӗ. Ытларах пайӗ ҫинче хыт-хура кашласа ларать. Ку енӗпе лару-тӑру Патӑрьел, Канаш, Вӑрмар, Шупашкар, Муркаш, Вӑрнар, Етӗрне, Улатӑр тӑрӑхӗсенче кӑткӑс. Тӗрӗслекенсемпе пӗрле икӗ района пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курманнисем патӗнче ҫулталӑкра пӗрре пулаҫҫӗ ревизорсем. Вӑрмар районӗнче шӑпах ҫак кун тӗрӗслев пыратчӗ. Вырӑнти специалистсем Кавал ял тӑрӑхне ҫитнӗччӗ. Усӑ курман лаптӑксен калӑпӑшӗпе Вӑрмарсем малтисен ретӗнче. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта 5 пин те 252 гектар пушӑ ҫӗр шутланнӑ. Кӑҫал эпир пурӗ халӗ 800 гектарсем ҫинче усӑ курман ҫӗрсен лаптӑкӗсене сухаласа пуҫӗ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Муниципаллӑ ҫӗр контролӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Паян та акӑ Кавал ял тӑрӑхне 25 долевиксене тӗрӗслеме тухрӑмӑр. Ҫак тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир вӗсене ак ҫырса парасшӑн, ак ҫинче кӑтартса хӑварасшӑн, чтобы вӗсем пӗр уйӑх хушшинче хӑйсен ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тесе. Если вӗсем ҫак ӗҫе туса ирттермерӗҫ пулсан тепӗр хут ак ҫырса эпир вӗсене Россельхознадзора ярса паратпӑр. Пӗлтӗр Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорне явӑҫтарнӑ хыҫҫӑн 100 пайӗ илнӗ ҫынсене 500 гектар усӑ курмалла тунӑ. Иртнӗ ҫул пурӗ 1200 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ районта. Кӑҫалхи планра тепӗр 2105 гектар. 2009-мӗш ҫулта ҫак ҫӗрсене илнӗ ҫын кунта пахча ҫимӗҫ е тыр-пул ӳстеретӗп тесе шантарнӑ. Анчах та хальхи вӑхӑтра кунта хурӑн милӗкӗ хуҫма е кӑмпа татма пулать. Кавал ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 80 гектар ҫӗре ҫак хушӑра пӗрре те сухаламан. Пысӑк ӗмӗт-тӗллевпе ӗҫе пуҫӑнма палӑртнӑ ҫын кунта нихӑш енчен те пырса тӗкӗнмен. Тӗрӗслекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, пай илнисем ҫӗре ҫумкурӑк айне путарнине техника ҫуккипе тата вӑй-хӑват ҫитерейменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кун пек чухне лаптӑк текех кирлӗ марри пирки заявлени ҫырмалла. Анчах штраф тӳлемесӗр ҫак яваплӑхран хӑтармаҫҫӗ. Пушаннӑ ҫӗр ял тӑрӑхӗн администрацине куҫать, ӑна илес кӑмӑллӑ тепӗр ҫыннӑн лаптӑкпа ҫулталӑкра усӑ курма пуҫламалла. Асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн пай пирки аса илекенсем те пур. Россельхознадзор проверка хыҫҫӑн 60 гектарсенче тупнӑ нарушенисене предписанисем панӑ. 15 ҫын штраф тӳленӗ хыҫҫӑн заявлени ҫырса панӑ района отказ пирки. 65 гектарсенче халӑх ӗҫлеме пуҫланӑ. Куславкка районӗнче те маларах фермерсем тара илнӗ е колхозсем юхӑнсан пушанса юлнӑ лаптӑксем пур. Родина хуҫалӑх ҫакнашкал вӑрманланса ҫаранланса кайнӑ вырӑнсене тара илет те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртет. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак лаптӑка йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Ҫуркунне кунта тулӑ акса хӑварӗҫ. Пирвайхи 313 гектар тӗлӗшпе 2015-мӗш ҫулта килӗшӳ тунӑ. Малтанах килсе пӑхсан вӑй ҫитерейместӗн туйӑнчӗ, тет хуҫалӑх ертӳҫи Людмила Емельянова. Йывӑҫ-тӗм ирӗклӗн ӳснӗ кунта. 2016-мӗшӗнче йывӑҫсене каснӑ, ҫӗре тикӗсленӗ. Лаптӑка йӗркене кӗртнӗ тӗле ҫулталӑк та иртнӗ. 17-мӗш ҫулта пӗтӗм вӑя-хала пуҫтарса пуҫларӑмӑр ӗҫлеме. Программа сиксе тухрӗ пирӗн тӗле, культура-технические мероприятия текенни. Ҫав программӑна кӗрсе эпир пӗтӗм вӑя-хала хурса пурӗ ҫак ана ҫинче 313 гектар ҫинче эпир 5 миллион та ултҫӗр пинлӗх тӑкак курнӑ. Ҫав культура-технические мероприятине кӗрсе пире Минсельхоз ҫуррине каялла тавӑрса пачӗ. Халӗ ҫак уй хуҫалӑхра чи тухӑҫлисенчен пӗри шутланать. Икӗ-виҫӗ ҫул каялла кунта ҫумкурӑк алхаснӑ тесе калаймӑн та. Халӗ тулӑ пусси хумханать, комбайнсем вырмара. Вӑтам тухӑҫ гектартан 30 центнер. Тӗрлемес ял тӑрӑхӗнче тепӗр 505 гектар усӑ курман ҫӗр илнӗ Родина хуҫалӑх. Малтан фермерӑн шутланнӑ вӑл. Ытларах пайне йӗркене кӗртсе ҫитернӗ, сухаланӑ. Юлнӑ 67 гектарӗ вара самай пуҫ ваттарать хуҫалӑх ертӳҫине. Кунта акаци, хурӑн, вӗрене ӳсет. Ҫак ҫӗрсене йывӑҫӗсене касса, ҫӗрне сухаласа тепӗр ҫул йӗркене кӗртсе кӗрхи культурӑсем акма хатӗр тӑвасшӑн. Республикипе кӑҫал пурӗ 18 пин гектар усӑ курман ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Республикӑра пурӑнакансем налук службинчен янӑ ҫырусене илме пуҫланӑ. Вӗсенче кӑтартнӑ укҫа виҫине раштав уйӑхӗн иккӗмӗшчен тӳлемелле. Кӑҫал ку енӗпе улшӑнусем пур. Малашне ведомствӑран килнӗ ҫырура граждансен харпӑрлӑхӗнчи куҫман пурлӑх, техникӑпа ҫӗр лаптӑкӗ пирки ҫырса кӑтартнисӗр пуҫне тупӑш налукӗн виҫине те палӑртӗҫ. Ӑна кашнин хӑйӗн хӑй тӗллӗн тӳлемелле пулӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан ҫырусенче налук ҫӑмӑллӑхӗ пырса тивекен объектсем пирки информаци пулмӗ. Ҫапах та ку вӗсене шута илменнине пӗлтермест. Халӗ ҫӑмӑллӑх илме пултаракансен йышӗ ӳснӗ. Кӑҫалтан виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем хысна сахалрах тӳлеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ квитанцисем те пӗтеҫҫӗ. Унта халӗ QR-код, ятарлӑ УИН номерӗ тата штрих-код пулать. Ведомствӑн сайтӗнче регистрациленнӗ пулсан налук тӳлемелли пирки пӗлтерӳ электронлӑ майпа кӑна килӗ. Кӑҫал тӳлеме налуксене пӗлтӗрхи пек квитанци илмеҫҫӗ. Пирӗн налогоплательщиксем уведомлени ҫинче, налоговый ҫинче пулать реквизитсем только. Вот. Ҫав реквизитсемпе пирӗн налогоплательщиксем тӳлеме пултараҫҫӗ хӑйсене мӗнле килӗшет майпа. Вот. Пирӗн майсем пур банк урлӑ тӳлеме, почта урлӑ, региональный почта урлӑ тӳлеме пур пулать тата личный кабинет пур пирӗн. Тепӗр сервис пур пирӗн, заплати налоги. Ҫавӑн урлӑ тоже тӳлеме пулать. ҫак налогсене. Пенси ҫулне ҫитнисемпе паян-ыран тивӗҫлӗ канӑва тухакансене ҫӗнӗ специальноҫ алла илме, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ятарлӑ наци проекчӗ пурнӑҫланать. Аудиторире ларакансенчен нумайӑшӗ тивӗҫлӗ канура. 55 ҫултан иртнӗ пулсан та тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Светлана Яковлева, сӑмахран, бухгалтерта ӗҫлет. Халӗ вӑл предпринимателе вӗренет. Хальлӗхе, конечно, эпӗ ӗҫлеп-ха, но малашне тивӗҫлӗ канӑва каймалла пулать. Ҫавӑнпа ҫакӑ курссене килтӗм. Канура пулсан та мӗнпе те пулсан ӗҫлес килет, аппаланас килет, аталанас килет. Малашне, может, ку курс мана кирлӗ те пулӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнас текенсене кунта тӳлевсӗрех пӗлӳ параҫҫӗ. Каҫкӳлӗм эрнере икӗ е виҫӗ хут пуҫтарӑнаҫҫӗ вӗсем. Уйӑх ҫурӑ хушшинче бизнес-планне тӑваҫҫӗ, усламҫӑ ӗҫне аталантармалли майсене вӗренеҫҫӗ. Колледж ҫӗнсе илнӗ патшалӑх гранчӗ занятисене тӳлевсӗрех ирттерме май парать. Ҫавӑнпа та ятарлӑ курссене ҫӳрес текенсем ҫителӗклӗ пухӑнаҫҫӗ. Кунта вара 50 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем Европа стандарчӗсене пӑхӑнса ҫӑкӑр пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Малтанах чустапа ӗҫлес ӑсталӑха алла илсе тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, ҫивӗтленӗ булкӑсем пӗҫереҫҫӗ. Чуста ҫивӗтлесех питех курман. Мӗнле пулать-и? Пулать. Тӑрӑшсан пулать. Кунта эпир пурте харӑс, пурте пулӑшаҫҫӗ пӗр-пӗрне. Пулать. Ӑҫта ӗҫлес тетӗр ку ӗҫе вӗренсен? Хӑвра валли е ӑҫта та пулсан вырнаҫасшӑн? Тен, ҫавӑн пек офиссенче пӗҫерсе ҫитереп сотрудниксене е килте те ӗнтӗ тутлӑ пӗҫерсе ҫитеретӗп. Кӑна пӗлес килет тесе тахҫанах шутланӑччӗ-ха, питӗ пӗлесшӗнччӗ. Килӗшет. Мана килӗшет ҫак ӗҫ. Юрататӑп. Тутлӑ ҫитерме юрататӑп ҫемьене. Ираида Николаевна малтан энергетика тытӑмӗнче ӗҫленӗ, аппаратчик пулнӑ. Ҫӑкӑр пӗҫересси пӗрре пӑхсан кӑна ҫӑмӑл пек туйӑннине калать. Пӗлмелли вара пайтах. Лабораторипе практика сехечӗсенче хӗрарӑмсем ҫак ӗҫӗн кашни тапхӑрне тӗплӗн вӗренеҫҫӗ, хӑйне кура шедеврсем тӑваҫҫӗ. Виҫӗ уйӑх вӗренсе экзамен панӑ хыҫҫӑн иккӗмӗш разрядлӑ пекарь пулнине ҫирӗплетекен свидетельство тата скиллс паспорт илеҫҫӗ. Кунта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн усам квалификаци ӳстернине ҫирӗплетекен хут илеҫҫӗ, удостоверени илеҫҫӗ. Тата хӑйсен ӗҫне кӑтартсан, ҫӑкӑрне питӗ лайӑх пӗҫерсен, скиллс паспорт пулсан, хӑйсен пекарнинче те ӗҫлеме пултараҫ, килте те ҫӑкӑр лайӑх пӗҫерме пултараҫ. Халӗ колледж ҫӗвӗҫпе парикмахер профессийӗсене вӗренес текенсенчен заявлени йышӑнать. Унта 56 60 ҫулти арҫынсемпе 51 55 ҫулти хӗрарӑмсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин. Халӗ реклама, унтан кӗр парни ярмӑркка ӑҫта иртессине пӗлтерӗпӗр. Ҫавӑн пекех Йӗпреҫри психоневрологи интернатӗнчи пурнӑҫпа тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», второй этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Честным быть выгодно. Запишитесь на лечение в Алан Клиник и вашу консультацию у врача оплатит клиника. Люди доверяют свое здоровье Алан Клиник. Это я вам как врач говорю. Компания Теплека – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплека работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель Теплека не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель Теплека стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20%. На ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. С 4 по 8 сентября в Чебоксарах. Выставка-продажа «Росмех» только в сентябре. Мутон от 6 тысяч, норка от 36 тысяч рублей. ДК тракторостроителей. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В Казань требуется бригада каменщиков, кровельщиков, плиточников. Телефон 8 987 297 20 29. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Газета «Пенсионер Чувашии». Всегда с вами. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш Енре кӗр парни ярмӑрккасем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Тӗрлӗ хулара пурӑнакансем республикӑра туса илнӗ ял хуҫалӑх продукцине йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере тата Канашра ҫӗр ӗҫченӗсем ятарласа уйӑрнӑ лаптӑксенче ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла сутӗҫ. Республикӑн Экономика министерстви пысӑк тухӑҫ туса илнӗ предприятисемпе фермерсене ярмӑрккана хастартарах хутшӑнма чӗнет. Суту-илӳ вырӑнӗсемпе кашни ҫулах тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Шупашкар хулинче сусӑрсемпе аслӑ ҫулти ҫынсене туяннӑ тавара волонтерсем киле илсе ҫитерме пулӑшӗҫ. Кӗр парни ярмӑрккасем юпа уйӑхӗн улттӑмӗшчен ӗҫлеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче психоневрологи интерначӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Учреждени паян мӗнле пурӑнать тата юбилей уявне камсем хутшӑнчӗҫ? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йӗпреҫри психоневрологи интерначӗн картишне кӗрсенех пӗр-пӗр чаплӑ санаторие лекнӗ пек туйӑнать. Кунта сипленсе пурӑнакансене вара канакансем тейӗн. Йӗри-тавра тирпей-илем куҫа савӑнтарать. Ҫак чечексене пӗтӗмпех интернатри ҫынсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлӗ терапи пуриншӗн те усӑллӑ. Пирӗн чечексем, клумбӑсем, вӗсем хӑйсен интересӗпе ҫакӑнта питӗ ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен инициативипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗр участокӗ пур, кунта эпир тӗрлӗрен пахча ҫимӗҫ туса илетпӗр, ҫавӑн пекех ҫӗрулми туса илетпӗр. И ҫав участок ҫинче пирӗн пӗтӗмпех ӗҫлеҫҫӗ ҫак кунта пурӑнакан инвалидсем. Вӑхӑта ӗҫпе ирттерни вӗсемшӗн усӑллӑ. Ҫуртсенчи пурӑнмалли майсем те саккун ыйтнине туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Кашни корпусрах юсав тунӑ. Сипленекенсем хӑтлӑ пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Коридорсенче ҫемҫе дивансем, ҫӗнӗ телевизорсем. Сусӑрсен сывлӑхне медиксем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Интернатра 98 ҫула ҫитиччен пурӑнакан та пулнӑ. Кунти лару-тӑрупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов тата ӗҫлевпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев паллашрӗҫ. Паянхи кун пирӗн тӗп тӗллев пулӑшу кирлӗ ҫынсене лайӑх, нормальный условисем туса парасси. Ҫак ӗҫсене интернетра, эп шутлатӑп, лайӑх туса пыраҫҫӗ. Тӗслӗхсем пур, 35, 40 ҫул таран ҫынсем кунта пурӑнаҫҫӗ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Вӑл пӗлтерет, что кунта ҫынсене лайӑх пӑхаҫҫӗ, персонал халӑх халӑха тӑрмашса пӑхать. Патшалӑх енчен те интерната эпир кашни ҫул укҫа хушса паратпӑр. Патшалӑх ҫултан ҫул социаллӑ тытӑма тытса пыма, аталанма нумайрах укҫа парать. Ҫак интернатран ӗнтӗ пӑхсан та куратпӑр, ҫултан ҫул юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, ӗҫлекенӗсем сӑпайлӑ. Ҫак хӑйсен пурӑнаканӗсене лайӑх пӑхаҫҫӗ, хӑйсен чун-чӗрине, вӑй-халне, юратӑвне параҫҫӗ. Пысӑк ӗҫсем куҫ умӗнчех. Иртнӗ ҫулта интерната 15 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Вӑл шутран вуннӑшӗ учрежденин хӑйӗн тупӑшӗ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра кӑна сакӑр миллионлӑх ӗҫ тунӑ. Халӗ кунти ҫуртсене уйрӑм котельнӑй хутса ӑшӑтать. Сусӑрсем вара кашни эрнерех мунча кӗреҫҫӗ. Вӗсен ҫи-пуҫне те ҫӗнӗ хатӗрсемпе ҫуса типӗтеҫҫӗ, хаклӑ аппаратпа якатса тирпейлеҫҫӗ. Чунпа таса пулмашкӑн вара кӗлӗ пӳлӗмӗ пур. Пирӗн чирлисем хушшинче ӗненекенсем питӗ нумай. Кунта пирӗн Кӗлӗмкассинчен Пантелеймон атте килсе ҫӳрет вӗсем патне. Кӗлӗсем ирттерет, чиркӳ праҫникӗсенче Туррӑн ӳчӗпе юнне те пая кӗртет. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнисен интернатӗнче столовӑй та хӑтлӑ. Кунне тӑватӑ хут апатлантараҫҫӗ. Лайӑх ҫитереҫҫӗ. Тутлӑ, кӑмӑллӑ. Пахчара ӗҫлетпӗр те. Пахчара ӗҫҫӗ. Хумла ҫумлаттараҫҫӗ, сухан ҫумлаттараҫҫӗ. Пахчара ӗҫ нумай. Вот ҫавӑн пек. Интернатра лавкка та ӗҫлет. Сусӑрсем унта савӑнсах ҫӳреҫҫӗ. Йӗпреҫри учрежденин Красноармейски районӗнче хушма филиал та пур. Социаллӑ ҫуртсенче халӗ пӗтӗмпе 490 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсене 220 специалист пӑхать. Чи пултаруллисене культура ҫуртӗнче иртнӗ уявра тав хучӗ парса чысларӗҫ. Хӑнасем психоневрологи интернатне 60 ҫулхи юбилейпе саламласа хаклӑ парнесем пачӗҫ. Малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе ҫитӗнӳсем тума сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем валли пултарулӑх конкурсӗ. Республикӑра «Театральное Приволжье» фестиваль валли плакатсемпе афишӑсем суйлаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, Атӑл тӑрӑхӗнчи вӗренӳ учрежденисенчи театрсен фестивальне пирӗн республикӑран Чӑваш патшалӑх университечӗн Абрикосовый сад тата Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейри пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ вӗсене валли афиша шутласа кӑлармалла. Авторсенчен А3 форматлӑ ӗҫсене электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене компьютер технологисемпе тата графика программисемпе усӑ курса хатӗрлемелле. Виҫӗ афишӑран ытла пулмалла мар. Макетсен фестиваль темипе пӗр килмелле. Спектакльсем пирки хыпарламалла. Ҫавӑн пекех финалта хастарӑн сасӑлама чӗнсе каламалла. Конкурса ултӑ-вӑтӑр ҫулсенчи ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен тата реклама, унтан пирӗн фондра упранакан кӑларӑмпа паллашма сӗнетпӗр. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Андриян Павлова халалланӑ. Чипер юлӑр!